Le soleil pesait comme une enclume sur le village de Saint-Lazare, un hameau oublié du sud de la France, où les ruelles de sable brûlant s'étendaient comme des cicatrices sous un ciel d'un bleu implacable. La chaleur de l'été, épaisse et suffocante, faisait vibrer l'air au-dessus des toits en tuiles rouges, et les cigales chantaient leur litanie stridente, comme pour défier le silence oppressant du midi. Les volets des maisons en pierre étaient clos, barricadant les habitants contre la fournaise, et les rares passants avançaient d'un pas traînant, leurs ombres courtes écrasées sous leurs pieds. Dans ce décor aride, une scène brutale déchirait la torpeur. Un homme, grand et voûté, traînait un chiot par une corde rugueuse à travers la rue principale. Le fil de chanvre, noué trop fort autour du cou frêle du petit animal, grinçait à chaque pas, et les gémissements du chiot, faibles mais déchirants, perçaient le bourdonnement des insectes. L'homme s'appelait Léon. À 45 ans, il portait sur son visage les marques d'une vie qu'il avait usée bien avant l'âge. Ses cheveux grisonnants, mal coupés, collaient à son front en sueur, et ses yeux, d'un brun terne, semblaient fixer un point invisible devant lui, indifférent au monde. Sa chemise en lin, tachée de sueur et de poussière, pendait sur son corps maigre, et ses bottes usées soulevaient des nuages de sable à chaque pas. Derrière lui, le chiot, un bâtard au pelage tacheté de brun et de noir, luttait pour suivre. Ses pattes minuscules, écorchées par le sol brûlant, laissaient de petites traces rouges dans la poussière. Il trébuchait, tombait, puis se relevait, tirant sur la corde avec une énergie désespérée. Chaque gémissement qu'il poussait semblait s'évanouir dans l'air lourd, ignoré par l'homme qui l'entraînait sans un regard en arrière. Les villageois, tapis à l'ombre des auvents ou derrière leurs fenêtres entr'ouvertes, observaient la scène avec un mélange de malaise et de résignation. « C'est Léon, encore lui », murmura une vieille femme à son voisin, un homme au visage buriné qui mâchonnait un brin de paille. « Il a toujours été comme ça, depuis, tu sais. » Le voisin hocha la tête, sans répondre, ses yeux suivant le chiot qui glissait sur le sable, ses griffes raclant le sol dans un effort futile. Personne n'osait intervenir. Léon, autrefois un homme respecté, un charpentier habile dont les mains avaient façonné des meubles pour la moitié du village, était devenu une ombre de lui-même. Une tragédie, dont les détails restaient flous pour les nouveaux venus, l'avait brisé. Depuis, il vivait en marge, dans une maison délabrée à la lisière du village, évitant les regards et les conversations. Ce chiot, trouvé errant près de chez lui, semblait être devenu le réceptacle de sa colère, un symbole de tout ce qu'il méprisait dans le monde. Le chiot, dont les yeux noirs brillaient d'une lueur de peur et d'espoir mêlés, ne comprenait pas pourquoi cet homme le traitait ainsi. Il n'avait connu que la faim et la solitude, errant dans les ruelles à la recherche de miettes ou d'un coin d'ombre. Quand Léon l'avait attrapé, 2 jours plus tôt, il avait cru, dans son innocence, qu'il trouverait un abri. Mais la corde, la douleur, et les cris de l'homme avaient vite brisé cet espoir. Maintenant, il avançait, le museau bas, ses oreilles tombantes frôlant le sol, chaque pas un combat pour ne pas s'effondrer. Léon s'arrêta soudain devant la taverne du village, un bâtiment bas au mur chaulé, dont l'enseigne en bois grinçait sous la brise chaude. Il attacha la corde à un poteau, sans douceur, et entra sans un regard pour le chiot, qui s'affaissa immédiatement sur le sol, haletant. La poussière collait à son pelage, formant une croûte autour de ses blessures. À l'intérieur, Léon commanda un verre de vin rouge, sa voix rauque coupant le murmure des conversations. « Toujours le même, Léon ?» demanda le tavernier, un homme rond au sourire forcé. Léon grogna en guise de réponse, ses doigts serrant le verre comme s'il voulait le briser. Les autres clients, des paysans et des ouvriers, évitaient son regard, mais leur chuchotement s'intensifiait. « Il devrait pas faire ça au chien », dit l'un d'eux, assez bas pour ne pas être entendu par Léon. « C'est pas son chien, de toute façon. Juste un errant. » Un autre haussa les épaules. « C'est Léon. Il fait ce qu'il veut. » Dehors, le chiot releva la tête, alerté par un bruit léger. Une fillette, âgée d'accent grave peine 8 ans, s'approchait à pas prudents. Elle s'appelait Camille, et ses grands yeux noisettes brillaient de curiosité et de compassion. Ses cheveux châtains, tressés en une natte désordonnée, dansaient dans son dos, et sa robe en coton, tachée de terre, trahissait ses escapades dans les champs. Elle s'accroupit près du chiot, jetant un coup d'œil nerveux vers la porte de la taverne. « Oh, petit !» murmura-t-elle, sa voix douce comme une caresse. Elle tendit une main hésitante, et le chiot, malgré sa peur, renifla ses doigts. Sa queue remua faiblement, un frémissement à peine perceptible. « Tu mérites mieux que ça, » dit-elle, ses lèvres tremblant légèrement. Elle sortit un morceau de pain de sa poche, durci par le temps, et le posa près du chiot, qui le dévora avec une avidité désespérée. À cet instant,
la porte de la taverne s'ouvrit avec un grincement. Léon apparut, son verre vide à la main, ses yeux plissés contre la lumière aveuglante. Il vit Camille et son visage se durcit. « Dégage, gamine !» aboya-t-il, sa voix éraillée par le vin et la colère. Camille sursauta, mais ne recula pas tout de suite. « Il a mal, monsieur Léon, dit-elle, sa voix tremblante mais ferme. Vous devriez pas lui faire ça. » Léon s'avança, menaçant, et leva la main comme pour la frapper. Camille recula enfin, trébuchant dans le sable, mais ses yeux restèrent fixés sur le chiot, plein de larmes contenues. Léon détacha la corde d'un geste brusque, faisant gémir le chiot, et reprit sa marche, tirant l'animal derrière et lui point et la rue s'étirait devant eux, bordée de maisons silencieuses et de figuiers aux feuilles flétries par la chaleur. Le chiot, épuisé, trébuchait de plus en plus souvent, ses pattes glissant sur le sable brûlant. Léon semblait ne rien remarquer, perdu dans ses pensées, son visage fermé comme une porte verrouillée. Les villageois, depuis leurs fenêtres, continuaient d'observer, leurs murmures formant une sorte de chœur invisible. « Il va le tuer, ce pauvre chien », dit une femme à voix basse. Quelqu'un devrait faire quelque chose. Mais personne ne bougeait. La peur de Léon, ou peut-être l'habitude de l'indifférence, les clouait sur place. Point soudain, un craquement sec déchira l'air. Une charrette, mal équilibrée, venait de basculer à quelques mètres devant eux, déversant des cajots de légumes sur le sol. Le cheval qui la tirait hennit, effrayé, et le conducteur, un vieil homme à la barbe blanche, jura en essayant de calmer l'animal. Dans la confusion, la corde du chiot glissa des mains de Léon. Le petit animal, paniqué, tenta de s'éloigner, mais la corde s'enroula autour d'une roue de la charrette renversée. Un cri perçant, aigu et déchirant, s'éleva du chiot, coincé sous le poids du bois. La foule, jusque-là silencieuse, s'anima. Des exclamations fusèrent, et plusieurs villageois s'approchèrent, hésitant. Léon se figea, son regard passant du chiot à la foule, puis au ciel où des nuages noirs s'amoncelaient à l'horizon, annonçant un orage. Camille, qui avait suivi à distance, courut vers le chiot, ignorant les regards. « Aidez-le » cria-t-elle, sa voix brisée par l'angoisse. Les villageois murmurèrent, certains avancèrent d'un pas, mais personne n'osa agir. Léon, immobile, serrait les poings, son visage crispé par une émotion indéchiffrable. Le chiot gémissait, ses pattes grattant faiblement le sol, ses yeux suppliants tournés vers l'homme qui l'avait traîné jusqu'ici. Un grondement de tonnerre roula dans le lointain, et une goutte d'eau, lourde et chaude, s'écrasa sur le sable. La foule retenait son souffle, attendant de voir ce que Léon ferait. Allait-il abandonner le chiot à son sort, ou quelque chose en lui allait-il enfin céder? La première goutte d'eau s'écrasa sur le front de Léon comme un reproche, suivi d'une autre, puis d'une pluie soudaine et violente qui transforma la rue de sable en un bourbier glissant. Le tonnerre gronda, plus proche cette fois, et le ciel, jusqu'alors d'un bleu cruel, s'était drapé d'un voile gris, lourd de menaces. Les villageois, pris au dépourvu, se dispersèrent en hâte, cherchant refuge sous les auvents ou dans les maisons, leurs murmures étouffés par le fracas de l'orage. Seule Camille restait là, ses cheveux trempés collés à son visage, ses yeux écarquillés fixés sur le chiot coincé sous la charrette renversée. Le petit animal gémissait, ses pattes frêles grattant le sol boueux, la corde toujours enroulée autour de la roue brisée. Léon, immobile, semblait cloué au sol, son regard oscillant entre le chiot et la foule qui s'éloignait. Les cris de Camille, stridents et désespérés, le sortirent de sa torpeur. « Faites quelque chose, monsieur Léon. Il va mourir. » Léon serra les dents, une colère sourde montant en lui, dirigée autant contre la fillette que contre lui-même. Pourquoi se sentait-il ainsi ébranlé? Ce n'était qu'un chien, un bâtard sans valeur, une ombre errante qui n'aurait jamais dû croiser son chemin. Pourtant, les gémissements du chiot, mêlés au tambourinement de la pluie, semblaient percer une vieille blessure, un écho d'un passé qu'il avait juré d'oublier. Les villageois, depuis leurs abris, observaient, leur regard lourd de jugement. « Il va le laisser crever », marmonna un homme à l'abri d'un porche, sa voix à peine audible sous le vacarme de l'orage. Une femme, serrant un châle contre elle, secoua la tête. « C'est Léon. Il a pas de cœur. » Poussé par un mélange de honte et de pression, Léon s'avança enfin. Ses bottes s'enfonçaient dans la boue, et l'eau ruisselait sur son visage, traçant des rigoles dans la poussière incrustée sur sa peau. Il s'agenouilla près de la charrette, ses mains calleuses tâtonnant pour dénouer la corde. Ses gestes étaient brusques, presque mécaniques, comme s'il voulait en finir au plus vite. Le chiot, trempé et tremblant, leva vers lui des yeux noirs,
brillant d'une lueur qui semblait à la fois supplier et pardonner. Léon détourna le regard, incapable de soutenir cette intensité. D'un mouvement sec, il libéra la corde, et le chiot, libéré du poids de la roue, s'effondra dans la boue avec un couinement pitoyable. Camille se précipita, ignorant la pluie, et s'accroupit près de l'animal, ses petites mains caressant son pelage détrempé. « T'es sauvé, murmura-t-elle, sa voix tremblante d'émotion. Léon se releva, essuyant ses mains sur son pantalon, comme pour effacer ce qu'il venait de faire. « Dégage, gamine, grogna-t-il, mais sa voix manquait de conviction. Camille ne bougea pas, ses yeux passant du chiot à Léon, pleins d'une détermination farouche. « Il a besoin de vous, dit-elle, ces mots à peine audibles sous le grondement de l'orage. Léon ouvrit la bouche pour répondre, mais un éclair zébra le ciel, suivi d'un coup de tonnerre si violent qu'il sembla ébranler le village entier. Il attrapa la corde, plus doucement cette fois, et tira le chiot vers lui. « Viens, marmonna-t-il, presque à contre-cœur. Le chiot, qu'il nomma involontairement Ombre, dans un murmure, suivit en titubant, ses pattes glissant dans la boue. Alors qu'il s'éloignait, Léon sentit un poids étrange dans sa poitrine, un mélange de colère et de quelque chose d'autre, qu'il refusait d'identifier. Des images surgirent malgré lui, une maison pleine de rire, une femme aux cheveux auburn penchée sur un vieux chien au museau grisonnant. Il chassa ses souvenirs comme on chasse une mouche, serrant la corde plus fort. Ombre, épuisé, avançait péniblement, son corps frêle secoué de frissons. La pluie, impitoyable, transformait les ruelles en rivières boueuses, et l'odeur de terre mouillée emplissait l'air, mêlée à celle du bois pourri et des figues écrasées tombées des arbres. Camille suivait à distance, ses pas légers éclaboussant la boue. Elle ne lâchait pas Ombre des yeux, comme si elle craignait qu'il disparaisse à nouveau. « Pourquoi vous lui faites mal ?» lança-t-elle soudain, sa voix perçant le bruit de la pluie. Léon s'arrêta net, se retournant si brusquement que Camille recula d'un pas. « Il t'a rien fait ?» continua-t-elle, ses poings serrés, ses joues rougies par l'émotion et la pluie. Léon la fixa, son visage dur, mais quelque chose dans ses yeux vacilla. Les mots de la fillette, si simples, si directs, semblaient s'enfoncer comme des aiguilles. Il ouvrit la bouche, mais aucun son n'en sortit. Un nouveau grondement de tonnerre coupa court à la tension, et Léon reprit sa marche, traînant Ombre vers une vieille grange à la lisière du village. Et la grange, une structure délabrée aux planches noircies par le temps, sentait le foin humide et le métal rouillé. Léon poussa la porte grinçante et attacha la corde à un anneau scellé dans le mur. Ombre s'effondra sur le sol, sa respiration rapide et saccadée. Léon s'accroupit un instant, observant le chiot. Dans la pénombre, les yeux d'Ombre brillaient comme deux étoiles, et pour la première fois, Léon ressentit un pincement au cœur, un écho de ce qu'il avait ressenti des années plus tôt, avant que tout ne s'effondre. « Reste là, » murmura-t-il, plus pour lui-même que pour le chiot, avant de se relever et de sortir en claquant la porte. Dehors, la pluie redoublait d'intensité, transformant le village en un tableau flou, où les lumières des maisons scintillaient comme des lucioles à travers le rideau d'eau. Camille, cachée derrière un vieux chêne, regardait Léon s'éloigner, son cœur battant à tout rompre. Elle voulait retourner voir Ombre, s'assurer qu'il allait bien, mais la peur de Léon la retenait. Elle serra contre elle le petit collier qu'elle avait fabriqué avec des brins d'herbe tressés, un cadeau qu'elle voulait offrir au chiot. « Je te laisserai pas tout seul, » chuchota-t-elle, comme une promesse. Alors qu'elle s'apprêtait à courir vers la grange, un hurlement étrange, guttural, déchira la nuit. Il ne venait pas du village, mais de la forêt dense qui bordait Saint-Lazare, une étendue d'arbres noueux et de broussailles où peu de gens s'aventuraient. Camille sentit un frisson glacé parcourir son dos. Ce n'était pas un cri humain, ni celui d'un chien ordinaire. C'était quelque chose de sauvage, de primal. Elle hésita, son souffle formant de petits nuages dans l'air froid de la pluie. Puis, rassemblant son courage, elle courut vers la maison de Léon, frappant à la porte de toutes ses forces. « Monsieur Léon !»« Il y a quelque chose dans la forêt !» cria-t-elle, sa voix tremblante mais déterminée. Léon ouvrit la porte, son visage marqué par l'agacement. « Qu'est-ce que tu veux encore, gamine ?» grogna-t-il, mais il s'arrêta en voyant l'expression terrifiée de Camille. « C'est Ombre, il faut aller voir » insista-t-elle, pointant la forêt où un nouveau hurlement résonna, plus proche cette fois. Léon fronça les sourcils, une lueur d'inquiétude traversant ses yeux. Sans un mot, il attrapa une vieille lanterne et un manteau, suivant Camille sous la pluie battante. Quand ils arrivèrent à la grange, la porte était entr'ouverte, battant au gré du vent. Léon sentit son cœur se serrer. Il entra en trombe, la lanterne projetant des ombres dansantes sur les murs. La corde était là,
attaché à l'anneau, mais Ombre avait disparu. Le sol était marqué de traces de pattes boueuses, menant vers l'extérieur, vers la forêt. Camille, trempée jusqu'aux os, étouffa un sanglot. « Où est-il » murmura-t-elle, ses yeux cherchant ceux de Léon. Léon fixa les traces, son visage dur mais traversé d'une émotion qu'il ne pouvait nommer. La pluie martelait le toit de la grange, et un nouveau hurlement, plus sinistre encore, s'éleva de la forêt. Quelque chose rôdait là dehors, et Ombre, faible et blessée, était seule dans l'obscurité. Léon serra la lanterne, son souffle court. Allait-il partir à sa recherche, ou tourner le dos, comme il l'avait toujours fait? La pluie tombait en rideau épais, transformant la forêt en un labyrinthe d'ombres mouvantes et de bruissements indistincts. Les arbres, des chênes noueux aux branches tordues comme des doigts de sorcière, semblaient se pencher sous le poids de l'orage, leurs feuilles luisantes frémissant sous les gouttes. L'odeur de la terre détrempée, mêlée à celle des aiguilles de pin pourri et de l'écorce humide, emplissait l'air, lourde et suffocante. Léon avançait à grands pas, sa lanterne projetant une lumière vacillante qui dansait sur les troncs, révélant par éclairs des formes indistinctes dans l'obscurité. À ses côtés, Camille trottinait pour suivre, ses petites chaussures s'enfonçant dans la boue avec des bruits de succion. Son visage, trempé et rougi par le froid, était marqué par une détermination farouche, mais ses yeux trahissaient une peur grandissante. Le hurlement qu'ils avaient entendu depuis la grange résonnait encore dans leurs esprits, un son sauvage qui semblait venir d'un autre monde. Monsieur Léon, vous croyez qu'Ombre va bien? Demanda Camille, sa voix tremblante perçant à peine le grondement de la pluie. Léon ne répondit pas tout de suite, ses mâchoires serrées, son regard fixé sur le sentier boueux. Il ne voulait pas être ici, sous cet orage, à chercher un chiot qu'il avait lui-même maltraité. Mais les mots de Camille, son insistance, et ce regard qu'Ombre lui avait lancé dans la grange, un regard qui semblait voir à travers lui, l'avait poussé à agir. On va le trouver, marmonna-t-il enfin, plus pour calmer la fillette que par conviction. Pourtant, une part de lui, enfouie sous des années de colère et de douleur, refusait d'abandonner ce chiot. Pas cette fois. Et la forêt de Saint-Lazare était un lieu que les villageois évitaient après la tombée de la nuit. Les anciens parlaient de bêtes sauvages, de loups ou de chiens errants devenus féroces, mais personne n'avait jamais prouvé ces histoires. Ce soir, pourtant, l'air semblait chargé d'une menace tangible. Léon s'arrêta soudain, levant sa lanterne. Dans la boue, à peine visible sous la pluie qui effaçait les traces, il distingua des empreintes de pattes, petites et irrégulières, comme celles d'un chiot épuisé. Mais à côté, plus larges, plus profondes, des marques inquiétantes s'enfonçaient dans le sol, leurs bords griffés suggérant des griffes acérées. « C'est quoi, ça » murmura Camille, ses yeux écarquillés fixant les empreintes. Léon ne répondit pas, mais son visage se durcit. Il connaissait ces traces. Il les avait vues, des années plus tôt, quand il chassait encore avec son vieux chien, avant que tout ne bascule point. « Reste derrière moi » ordonna-t-il, sa voix rauque coupant le silence. Camille obéit, serrant contre elle son collier tressé, désormais trempé et à moitié défait. Ils suivirent les empreintes, qui serpentaient entre les arbres, disparaissant parfois sous la boue pour réapparaître plus loin. La lanterne de Léon vacillait, menaçant de s'éteindre à chaque rafale de vent, et l'obscurité semblait se refermer sur eux comme une mâchoire. Chaque craquement de branches, chaque bruissement dans les buissons, faisait sursauter Camille, mais elle refusait de reculer. « Ombre a besoin de nous » répétait-elle, comme un mantra, ses petites mains serrées en point. Léon, lui, luttait contre des souvenirs qu'il avait cru enterrer. Il revoyait des flashs de cette nuit, des années plus tôt, où tout avait changé. Une route déserte, le crissement des pneus, le hurlement de son chien, et le silence qui avait suivi, plus lourd que mille orages. Il cligna des yeux, chassant ces images, mais elles revenaient, insistantes, comme si la forêt elle-même les invoquait. Il trébucha sur une racine, jurant à voix basse, et Camille posa une main sur son bras. « Ça va, monsieur Léon » demanda-t-elle, sa voix pleine d'une inquiétude sincère. Il se dégagea brusquement, mais son regard s'adoucit l'espace d'un instant. « Concentre-toi sur les traces » grogna-t-il, mais sa voix tremblait légèrement. Ils arrivèrent dans une clairière où la pluie semblait moins dense, les arbres formant une voûte naturelle qui atténuait le déluge. Les empreintes d'ombre s'arrêtaient nettes, près d'un monticule de terre et de racines entrelacées. Léon s'accroupit, sa lanterne éclairant un objet à moitié enfoui dans la boue, un jouet, un vieux bout de tissu noué, taché de sang séché. Son cœur se serra. Il le reconnut immédiatement. C'était le jouet préféré de son ancien chien, celui qu'il avait fabriqué de ses mains, celui qu'il avait jeté après l'accident,
incapable de le regarder sans s'effondrer. Comment était-il arrivé ici, au cœur de la forêt? Ses doigts tremblèrent en le ramassant, et il sentit une vague de nausée l'envahir. « C'est quoi, ça ?» demanda Camille, penché par-dessus son épaule. Léon ne répondit pas, ses yeux fixés sur le tissu, comme s'il pouvait lui révéler un secret. Un gémissement faible, presque inaudible, les fit sursauter. Il venait d'un buisson à quelques mètres, où les branches s'agitaient légèrement, malgré l'absence de vent. Léon leva sa lanterne, son cœur battant à tout rompre. « Ombre !» appela-t-il, sa voix rauque teintée d'une urgence qu'il ne reconnaissait pas. Camille courut vers le buisson, ignorant l'ordre de Léon de rester en arrière. Elle écarta les branches, révélant le chiot, roulé en boule, son pelage trempé collé à son corps frêle. Il tremblait, ses yeux à demi fermés, une petite plaie saignant sur son flanc. « Ombre !» s'écria Camille, s'agenouillant dans la boue. Elle tendit la main, mais le chiot gémit, trop faible pour bouger. Léon s'approcha, son visage crispé par un mélange de soulagement et de culpabilité. Il s'accroupit près d'Ombre, posant la lanterne sur le sol. Le chiot leva les yeux vers lui, et dans ce regard, Léon vit quelque chose qui le transperça, une confiance fragile, mêlée de peur, mais sans rancune. Il tendit une main hésitante, caressant doucement la tête d'Ombre. « T'es un dur, hein ?» murmura-t-il, sa voix brisée. Camille, les larmes aux yeux, sourit faiblement. « Il savait que vous viendriez, » dit-elle, comme si c'était une évidence. Mais leur répit fut de courte durée. Un grognement sourd, guttural, s'éleva de l'autre côté de la clairière. Léon se redressa d'un bond, attrapant la lanterne. Les buissons s'agitèrent, et deux yeux jaunes brillèrent dans l'obscurité, comme des braises dans la nuit. Camille étouffa un cri, se rapprochant de Léon. « C'est quoi ?» chuchota-t-elle, sa voix tremblante. Léon serra les dents, son regard passant d'ombre à la menace invisible. Les empreintes plus larges qu'ils avaient vues dans la boue prenaient soudain tout leur sens. Quelque chose les observait, quelque chose qui avait suivi Ombre, ou peut-être point. « Reste près de moi », ordonna Léon, sa voix basse mais ferme. Il attrapa un bâton noueux sur le sol, le brandissant comme une arme. Camille, malgré sa peur, s'accroupit près d'Ombre, passant un bras protecteur autour du chiot. « On va pas te laisser », murmura-t-elle, ses mots à peine audibles sous la pluie. Léon avança d'un pas, la lanterne tremblant dans sa main. Le grognement se fit plus fort, et une forme massive émergea lentement des buissons. C'était un chien, mais pas comme Ombre. Plus grand, plus maigre, avec un pelage hirsute et des crocs luisants, il avait l'air d'une créature forgée par la faim et la sauvagerie. Léon sentit son sang se glacer. Il connaissait ces bêtes, des chiens errants devenus sauvages, survivant dans la forêt en chassant tout ce qui croisait leur chemin. Ombre, faible et blessé, était une proie facile. Mais Léon n'était pas prêt à le perdre. Pas encore. Il brandit son bâton, ses yeux fixés sur ceux de la bête. « Viens, si t'oses », grogna-t-il, sa voix résonnant dans la clairière. Soudain, un cri aigu déchira l'air. Ombre, comme réveillé par un sursaut d'instinct, se redressa faiblement, ses pattes glissant dans la boue. Il aboya, un son faible mais défiant, et s'élança hors du buisson, courant droit vers la forêt. La bête sauvage grogna, ses muscles se tendant, et s'élança à sa poursuite, disparaissant dans l'obscurité. Camille hurla, se levant d'un bond. « Ombre, non !» Léon, figé un instant, sentit une rage nouvelle monter en lui. Il lâcha la lanterne, qui s'éteignit dans la boue, et s'élança à son tour, Camille sur ses talons. La forêt semblait hurler autour d'eux, et quelque part dans l'obscurité, Ombre courait pour sa vie. Que allait-il advenir de lui? La forêt semblait s'être refermée sur eux comme une gueule béante, ses arbres tordus se dressant comme des sentinelles dans la nuit. La pluie, incessante, martelait le sol, transformant la clairière en un marécage où chaque pas s'enfonçait dans une boue collante, aspirante. L'obscurité était presque totale, seulement trouée par les éclairs qui zébraient le ciel, illuminant par instants le chaos de branches et de feuilles dégoulinantes. Léon courait, son souffle rauque déchirant l'air, ses bottes glissant sur le sol traître. Derrière lui, Camille peinait à suivre, ses petites jambes luttant contre la boue, ses cris étouffés par le vacarme de l'orage. Ombre, hurlait-elle, sa voix brisée par la peur et l'épuisement. Le chiot, frêle et blessé, avait disparu dans l'ombre de la forêt, poursuivi par la bête sauvage dont les grognements résonnaient encore dans leurs oreilles. Léon serrait son bâton, ses phalanges blanchies par l'effort, son cœur battant à tout rompre. Une rage nouvelle, mêlée d'un instinct qu'il croyait mort, le poussait en avant.
Il ne comprenait pas pourquoi il courait ainsi, pourquoi ce chiot, cette ombre qu'il avait traînée et méprisée, comptait soudain autant. Mais les images du passé, son vieux chien, la route, le silence se mêlaient aux gémissements d'ombre, et il refusait de perdre encore. Pas cette fois. Où es-tu, bon sang, grogna-t-il, sa voix se perdant dans le grondement du tonnerre. Camille, trempée jusqu'aux os, trébucha et s'agrippa à son manteau. Il est là-bas, je l'ai vu, cria-t-elle, pointant un sentier étroit où les buissons s'agitaient violemment. Ils s'élancèrent dans la direction indiquée, la boue éclaboussant leurs jambes, le vent hurlant à travers les arbres. Les grognements de la bête se rapprochaient, mêlés d'un aboiement aigu, désespéré, qui ne pouvait être que celui d'ombre. Léon accéléra, ignorant la brûlure dans ses poumons, ses yeux scrutant l'obscurité. Un éclair déchira le ciel, révélant une scène brutale. Ombre, acculée contre un rocher moussu, ses pattes glissant dans la boue, faisait face à un chien sauvage. La bête, massive, le poil hirsute collé par la pluie, montrait les crocs, ses yeux jaunes luisant d'une faim féroce. Ombre, malgré sa faiblesse, aboyait, son petit corps tremblant mais défiant, comme s'il refusait de céder. Léon n'hésita pas. Avec un cri rauque, il s'interposa entre Ombre et la bête, brandissant son bâton comme une arme. « Recule !» hurla-t-il, sa voix résonnant dans la clairière. Le chien sauvage grogna, ses muscles se tendant, prêt à bondir. Camille, terrifiée, courut ramasser des pierres dans la boue, les lançant de toutes ses forces vers la bête. « Laisse-le tranquille !» cria-t-elle, sa voix aiguë perçant la tempête. Les pierres, petites mais précises, frappèrent le flanc de l'animal, le faisant reculer d'un pas, ses grognements redoublant de fureur. Léon profita de l'instant, abattant son bâton sur le museau de la bête. Le coup, maladroit mais puissant, fit vaciller le chien sauvage, qui glapit de douleur. Mais la bête était loin d'être vaincue. Avec une agilité surprenante, elle bondit, ses griffes labourant le bras de Léon, déchirant sa manche et entaillant sa peau. Une douleur vive traversa son corps, mais il tint bon, repoussant l'animal d'un nouveau coup de bâton. « Camille, prends Ombre !» cria-t-il, son souffle court. La fillette, les larmes aux yeux, rampa dans la boue jusqu'au chiot, qui gémissait, à bout de force. Elle le souleva doucement, ses bras tremblants serrant le petit corps trempé contre elle. « T'es en sécurité, maintenant !» murmura-t-elle, sa voix brisée par l'émotion. Ombre, épuisée, lécha faiblement sa main, ses yeux noirs fixés sur elle avec une gratitude muette. Léon, le visage crispé par la douleur, continuait de faire face à la bête. La pluie ruisselait sur son front, mêlée de sang, et chaque mouvement de son bras blessé envoyait des éclairs de douleur dans tout son corps. Mais il ne recula pas. Pour la première fois depuis des années, il se sentait vivant, porté par une détermination qu'il croyait perdue. Un dernier coup de bâton, porté avec toute sa force, frappa le chien sauvage à l'épaule, le faisant trébucher dans la boue. Avec un grognement de frustration, la bête recula, ses yeux jaunes lançant un dernier regard avant de disparaître dans l'obscurité de la forêt. Léon s'effondra à genoux, haletant, son bâton tombant dans la boue. La pluie continuait de tomber, plus douce maintenant, comme si l'orage lui-même s'apaisait. Camille, serrant Ombre contre elle, s'approcha, ses yeux brillants de larmes et de soulagement. « Vous l'avez sauvé, monsieur Léon ?» dit-elle, sa voix tremblante. Léon ne répondit pas tout de suite, son regard fixé sur Ombre. Le chiot, blotti dans les bras de Camille, le regardait, ses yeux noirs brillant dans la pénombre. Pour la première fois, Léon ne détourna pas le regard. Il tendit une main, hésitante, et caressa doucement la tête d'Ombre. Le chiot, malgré sa faiblesse, pressa son museau contre ses doigts, un geste si simple, si confiant, qu'il serra le cœur de Léon comme une étreinte. « Rentrons » murmura-t-il enfin, sa voix rauque mais adoucie. Il se releva, grimaçant sous la douleur de son bras, et guida Camille hors de la clairière. La forêt, encore frémissante des échos de l'orage, semblait les laisser partir à contre-cœur. Le chemin du retour fut silencieux, seulement troublé par le bruit de la pluie et les gémissements faibles d'Ombre. Léon, portant la fillette et le chiot dans ses bras pour éviter qu'ils ne glissent dans la boue, sentait une chaleur étrange grandir en lui, un mélange de culpabilité et d'espoir. Chaque pas semblait le ramener non seulement au village, mais à une part de lui-même qu'il avait cru perdu. Lorsqu'ils atteignirent Saint-Lazare, l'aube pointait à peine, un filet de lumière grise perçant les nuages. Les villageois, alertés par le vacarme de l'orage, s'étaient rassemblés près de la grange, leurs visages marqués par l'inquiétude et la curiosité. En voyant Léon, le bras en sang, portant Camille et Ombre, des murmures s'élevèrent. Il est allé le chercher,
dit une femme, sa voix teintée d'incrédulité. Léon, sauver un chien? Un homme, le tavernier, croisa les bras, sceptique. Il l'a peut-être sauvé, mais ça change pas ce qu'il a fait avant. Léon ignora les regards, emmenant Camille et Ombre dans sa maison, une bâtisse délabrée aux murs de pierre fissurés. À l'intérieur, l'odeur de bois humide et de cendres froides emplissait l'air. Il posa Ombre sur une couverture usée, près de l'âtre éteint, et s'agenouilla pour examiner ses blessures. Le chiot, épuisé, respirait faiblement, mais ses yeux restaient fixés sur Léon, comme s'il attendait quelque chose. Camille, assise à côté, essuya ses larmes. « Il va s'en sortir, hein ?» demanda-t-elle, sa voix pleine d'espoir. Léon hocha la tête, sans conviction. « Faut nettoyer ça » marmonna-t-il, cherchant un chiffon propre et une bassine d'eau point alors qu'il soignait Ombre, appliquant l'eau sur la plaie du chiot avec une douceur inattendue, il sentit une vieille douleur remonter. Il revit son ancien chien, sa femme, les moments où sa maison était pleine de vie. « Pourquoi toi ?» murmura-t-il à Ombre, si bas que Camille n'entendit pas. Le chiot, comme en réponse, lécha sa main, un geste qui fit vaciller Léon. Il se redressa, le visage fermé, mais ses yeux brillaient d'une émotion qu'il ne pouvait plus nier point. Un coup sec à la porte le fit sursauter. Camille se raidit, serrant Ombre contre elle. Léon ouvrit la porte, révélant un homme d'âge mûr, vêtu d'un manteau trempé, son visage sévère éclairé par la lueur pâle de l'aube. C'était Marc, le vétérinaire du village, un homme respecté mais inflexible. Ses yeux se posèrent sur Ombre, puis sur Léon, et son expression se durcit. « Ce chien ne t'appartient pas, déclara-t-il, sa voix froide comme la pluie qui gouttait de son chapeau. Tu l'as traîné, blessé, et maintenant tu joues les héros? Je vais le prendre. Il mérite mieux que toi. » Léon sentit une vague de colère monter, mais aussi une peur qu'il ne comprenait pas. Il baissa les yeux sur Ombre, toujours blotti contre Camille, et ses poings se serrèrent. « Il reste avec moi, » dit-il, sa voix basse mais ferme. Marc haussa un sourcil, prêt à répliquer, mais un grondement lointain, venant de la forêt, les fit tous se taire. Quelque chose d'autre était-il encore là dehors? Et Léon était-il prêt à se battre pour garder Ombre? La maison de Léon, une coquille de pierre et de bois usé, semblait retenir son souffle sous les dernières gouttes de l'orage. À l'intérieur, l'air était lourd, saturé d'une odeur de cendres froides et de linge humide, les murs fissurés absorbant la lumière pâle de l'aube qui filtrait par une fenêtre crasseuse. Ombre, roulé en boule sur une couverture râpée près de l'âtre éteint, respirait faiblement, son flanc marqué d'une plaie nettoyée mais encore suintante. Ses yeux noirs, mi-clos, suivaient chaque mouvement de Léon, qui s'affairait avec une maladresse touchante, trempant un chiffon dans une bassine d'eau tiède. Camille, assise en tailleur sur le sol, serrait le collier tressé qu'elle avait fabriqué, ses doigts jouant nerveusement avec les brins d'herbe effilochés. L'atmosphère était tendue, comme si le moindre mot pouvait briser l'équilibre fragile qui s'était instauré entre eux. Marc, le vétérinaire, se tenait dans l'embrasure de la porte, son manteau dégoulinant formant une petite flaque sur le plancher. Son regard, dur et inquisiteur, passait de Léon à Ombre, puis à Camille, qui se raidit sous son examen. « Tu ne mérites pas ce chien, » répéta-t-il, sa voix tranchante comme une lame. « Tu l'as traîné dans la poussière, Léon. Tu l'as blessé. Et maintenant, tu crois qu'un geste héroïque efface tout? » Il fit un pas en avant, ses bottes claquant sur le bois, et tendit la main comme pour réclamer le chiot. Léon, toujours agenouillé près d'Ombre, se redressa lentement, son bras blessé tremblant sous la douleur. « Il reste ici, » dit-il, sa voix basse mais chargée d'une détermination nouvelle. Pour la première fois, il ne détourna pas les yeux face à Marc, ses pupilles brillant d'un éclat farouche. Camille, sentant la tension monter, serra Ombre plus fort, son petit corps chaud contre sa poitrine. « Il l'a sauvé » protesta-t-elle, sa voix aiguë perçant le silence. « Il est allé dans la forêt, il a affronté la bête. Vous avez pas vu ça, vous ?» Marc haussa un sourcil, son expression adoucie par l'innocence de la fillette, mais il ne céda pas. « J'ai vu assez, petite, » répondit-il, son ton plus calme mais toujours ferme. « J'ai vu ce que Léon a fait avant. Et je sais ce que j'ai perdu à cause de gens comme lui. » Ces mots, lourds d'un passé non dit, firent planer un silence glacial. Léon, immobile, sentit une vieille douleur remonter, un écho de sa propre histoire, de cette nuit où il avait tout perdu. « Tu sais rien de moi, » murmura Léon, ses poings serrés. Mais Marc croisa les bras, imperturbable. « Je sais qu'un chien mérite mieux qu'un homme qui le traite comme un fardeau.
J'ai perdu un animal, Léon, à cause d'un homme comme toi. Négligent. Cruel. Il pointa Ombre, dont les oreilles frémirent au son de sa voix. Ce chiot a besoin de soins, d'un foyer. Pas d'un homme qui le traîne dans la boue pour oublier ses propres malheurs. Les mots frappèrent Léon comme une gifle. Il ouvrit la bouche, prêt à répliquer, mais quelque chose en lui céda. Il baissa les yeux sur Ombre, qui le regardait toujours, et sentit une vague de honte l'envahir. C'était pas censé arriver comme ça, dit-il enfin, sa voix tremblante, presque inaudible. Il s'assit lourdement sur une chaise bancale, ses mains couvrant son visage. J'avais un chien, avant. Un bon chien. Il s'appelait César. Il marqua une pause, ses doigts crispés, comme s'il luttait pour laisser les mots sortir. Camille et Marc l'observaient, suspendus à ses paroles. On était heureux, ma femme, César et moi. Jusqu'à l'accident. Une voiture, la nuit, sur une route de campagne. J'ai rien pu faire. Rien. Sa voix se brisa, et il ferma les yeux, comme pour chasser les images qui le hantaient. Depuis, je peux plus. Les chiens, les gens, tout ça, ça fait trop mal. Camille, les larmes aux yeux, s'approcha, toujours serrant Ombre. Mais Ombre, il est pas César, dit-elle doucement. Il est là, lui. Et il vous aime déjà. Léon releva la tête, ses yeux rencontrant ceux du chiot. Ombre, malgré sa faiblesse, remua faiblement la queue, un mouvement à peine perceptible mais chargé de confiance. Léon sentit son cœur se serrer, comme si une digue se fissurait en lui. Il tendit la main, caressant doucement le flanc d'Ombre, et le chiot lécha ses doigts, un geste si simple qu'il faillit le faire craquer. Marc, toujours debout, sembla hésiter. Il ouvrit la bouche, prêt à répondre, mais un bruit à l'extérieur l'interrompit. Des voix, jeunes et excitées, s'élevaient dans la rue. Camille courut à la fenêtre, écartant un vieux rideau. Dehors, une petite bande d'enfants du village, trempés par la pluie mais débordant d'énergie, brandissait des pancartes grossièrement peintes. Sauver Ombre, lisait-on sur l'une d'elles, écrite en lettres maladroites. Léon est un héros, proclamait une autre. Camille écarquilla les yeux, un sourire illuminant son visage. C'est mes amis, s'exclama-t-elle. Je leur ai raconté, hier, pour Ombre, et ils veulent t'aider. Léon, abasourdi, se leva pour regarder par la fenêtre. Les enfants, âgés de 6 à 10 ans, criaient et sautillaient, leurs pancartes battant sous la pluie. Une vieille femme, emmitouflée dans un châle, les observait depuis son porche, un sourire amusé aux lèvres. Les gamins ont plus de courage que nous, marmonna-t-elle à un voisin. Marc, lui, sembla déstabilisé. Il se tourna vers Léon, son expression moins dure mais toujours méfiante. Tu as peut-être sauvé ce chien, mais ça change pas ce que tu as fait, dit-il, sa voix plus calme. Prouve-moi que tu peux t'en occuper. Sinon, je reviendrai. Il tourna les talons, laissant la porte ouverte derrière lui, l'air frais s'engouffrant dans la pièce. Léon s'effondra sur sa chaise, épuisé. Camille, toujours rayonnante, s'assit près d'Ombre, lui murmurant des mots doux. T'as vu, Ombre? Tout le monde veut que tu restes. Le chiot, comme en réponse, se blottit contre elle, sa respiration plus régulière. Léon observa la scène, un mélange de gratitude et de doute l'envahissant. Il voulait changer, pour Ombre, pour Camille, peut-être même pour lui-même. Mais une part de lui craignait de ne pas être à la hauteur. Alors qu'il se levait pour rallumer l'âtre, un cri strident déchira l'air. Dehors, les enfants s'étaient tus, leurs visages tournés vers la grange à la lisière du village. Une lueur orangée, sinistre, dansait dans le ciel, et une odeur âcre de fumée se répandit soudain. Le feu, hurla un garçon, lâchant sa pancarte. Léon sentit son sang se glacer. La grange, où il avait enfermé Ombre la veille, était en flammes, les poutres craquant sous la chaleur. Les villageois, sortis de leur maison, couraient vers le brasier, leurs cris se mêlant au crépitement du feu. Léon se précipita dehors, Camille sur ses talons, Ombre toujours dans ses bras. Il était pas là-dedans, hein, demanda-t-elle, paniquée. Léon hocha la tête, son cœur battant à tout rompre. Ombre était avec eux, mais il avait exploré la grange la veille, et quelque chose dans ce feu semblait trop soudain, trop étrange. Il s'approcha du brasier, la chaleur lui brûlant le visage, et scruta les flammes. Les villageois tentaient d'éteindre le feu avec des seaux d'eau, mais les flammes, nourries par le bois sec et le foin, se propageaient rapidement.
Ombre, cria soudain Camille, son visage blême. Léon se retourna, horrifié. Le chiot, qui s'était échappé des bras de la fillette dans la confusion, n'était plus là. Ses yeux scrutèrent la foule, puis la grange, où une petite forme semblait bouger près de l'entrée, à peine visible à travers la fumée. Non, murmura Léon, une terreur nouvelle l'envahissant. Sans réfléchir, il s'élança vers les flammes, ignorant les cris des villageois qui tentaient de le retenir. Ombre était-il à l'intérieur? Et si oui, pourrait-il le sauver avant que tout ne s'effondre? Les flammes dévoraient la grange avec une voracité terrifiante, leurs langues orangées léchant les poutres noircies, projetant des étincelles qui dansaient comme des lucioles dans l'air chargé de fumée. L'odeur âcre du bois brûlé et du foin calciné emplissait la nuit, mêlée à celle de la terre humide encore gorgée de l'orage passé. Les villageois, silhouettes floues dans la lueur vacillante, s'agitaient frénétiquement, passant des seaux d'eau dans une chaîne humaine désespérée. Leurs cris se perdaient dans le rugissement du feu, un grondement sourd qui semblait faire trembler le sol même de Saint-Lazare. Léon, le visage rougi par la chaleur, courait vers la grange, son cœur battant à tout rompre, ses yeux fouillant la fumée à la recherche d'ombre. Camille, restée en arrière, hurlait son nom, sa voix aiguë déchirant l'air. Ombre! Reviens! Mais le chiot, invisible dans le chaos, semblait avoir été avalé par le brasier. Léon s'arrêta à quelques mètres de l'entrée, la chaleur suffocante lui brûlant la peau, la fumée s'infiltrant dans ses poumons comme un poison. Il plissa les yeux, distinguant à peine une petite forme sombre près de l'entrée de la grange, roulée en boule contre une pile de foin enflammée. C'était Ombre, gémissant faiblement, ses pattes glissant sur le sol comme s'il tentait de s'échapper. Bon sang, petit, grogna Léon, sa voix rauque mais chargée d'une urgence qu'il ne reconnaissait pas. Sans réfléchir, il arracha son manteau, l'enroula autour de son bras blessé, et plongea dans la fumée. Les villageois crièrent pour le retenir, « Léon, t'es fou !» Mais il les ignora, son esprit entièrement focalisé sur le chiot. À l'intérieur, l'air était irrespirable, un mur de chaleur et de fumée qui semblait vouloir l'écraser. Les poutres craquaient au-dessus de lui, menaçant de s'effondrer, et des flammes jaillissaient de toutes parts, léchant les murs comme des bêtes affamées. Léon toussa violemment, ses yeux larmoyants, mais il avança, trébuchant sur des débris calcinés. Il repéra Ombre, coincé sous une planche tombée, ses gémissements à peine audibles sous le vacarme du feu. Le chiot leva les yeux vers lui, ses prunelles noires brillant d'une lueur désespérée mais confiante, comme s'il savait que Léon viendrait. « Tiens bon » murmura Léon, sa voix tremblante. Il s'agenouilla, ignorant la douleur qui irradiait de son bras, et saisit la planche à deux mains. Le bois, chauffé par les flammes, lui brûla les paumes, arrachant un cri de douleur. Mais il serra les dents, tirant de toutes ses forces. Et la planche céda dans un craquement, libérant Ombre, qui rampa vers lui, ses pattes faibles glissant sur le sol. Léon le saisit doucement, le serrant contre sa poitrine, et se releva, chancelant sous le poids de la fumée et de la chaleur. Une poutre s'effondra derrière lui, projetant une pluie d'étincelles qui roussirent son dos. Il tituba vers la sortie, chaque pas un combat contre l'épuisement et la douleur. La fumée s'épaississait, lui brouillant la vue, mais il continua, guidé par les cris de Camille qui perçaient au loin. « Monsieur Léon !» Ombre, hurlait-elle, sa voix comme un phare dans la tempête. Il émergea enfin de la grange, trébuchant dans la boue, Ombre toujours blottie contre lui. Les villageois se précipitèrent, certains l'aidant à s'éloigner du brasier, d'autres continuant à lutter contre les flammes. Léon s'effondra à genoux, toussant violemment, son bras brûlé pulsant de douleur. Camille courut vers lui, ses joues striées de larmes et de suie. « Ombre !» s'écria-t-elle, s'agenouillant près du chiot. Ombre, faible mais vivant, lécha sa main, un gémissement doux s'échappant de sa gorge. Léon, haletant, posa une main sur la tête du chiot, ses doigts tremblants caressant son pelage trempé. « T'es un sacré têtu » murmura-t-il, ses yeux brillant d'une émotion qu'il ne pouvait plus contenir. Les villageois, figés, observaient la scène. Le tavernier, qui avait toujours regardé Léon avec mépris, murmura, « Il a risqué sa vie pour ce chien. » Une femme, serrant un châle contre elle, hocha la tête, émue. Peut-être qu'il a changé. Marc, le vétérinaire, se tenait à l'écart, son visage sévère adouci par ce qu'il venait de voir. Il s'approcha lentement, s'accroupissant près d'Ombre pour examiner ses blessures. « Il s'en sortira » dit-il enfin, sa voix basse mais sans hostilité. Il leva les yeux vers Léon, un éclair de respect traversant son regard. « Tu as fait ce qu'il fallait. Mais c'est pas fini. Prends soin de lui,
ou je reviendrai. Léon hocha la tête, trop épuisé pour répondre. Il se releva, aidé par Camille, et porta Ombre jusqu'à sa maison, la foule s'écartant en silence sur son passage. À l'intérieur, il déposa le chiot sur la couverture près de l'âtre, qu'il alluma avec des gestes lents, douloureux. La lueur du feu dansait sur les murs, éclairant les reliques d'une vie passée, une photo jaunie de sa femme, riant avec César, un vieux collier usé pendu à un clou. Léon s'assit lourdement, ses yeux fixés sur Ombre, qui respirait plus calmement, blotti contre Camille. « Je suis désolé, murmura-t-il, si bas que seule la fillette l'entendit. Ces mots n'étaient pas seulement pour Ombre, mais pour tout ce qu'il avait perdu, tout ce qu'il avait brisé. Camille, toujours à côté du chiot, lui caressa doucement la tête. « Il vous pardonne, vous savez, dit-elle, un sourire timide éclairant son visage. Léon la regarda, et pour la première fois depuis des années, il sentit des larmes couler sur ses joues, chaudes et libératrices. Il ne tenta pas de les cacher, laissant la douleur et l'espoir se mêler dans un silence chargé d'émotions. Les jours suivants, Saint-Lazare sembla reprendre vie. Les villageois, touchés par l'acte de Léon, commencèrent à le saluer, à lui offrir un sourire ou un mot gentil. Les enfants, menés par Camille, venaient souvent frapper à sa porte, apportant des restes de pain ou des jouets pour Ombre. Le chiot, lentement, retrouvait ses forces, ses yeux brillants d'une vitalité nouvelle. Il suivait Léon partout, trottinant à ses côtés, sa queue remuant comme un drapeau d'espoir. Léon, lui, changeait peu à peu. Il réparait sa maison, taillait les figuiers devant sa porte, parlait aux voisins. La colère qu'il avait consumée s'effaçait, remplacée par une paix fragile, portée par les pas légers d'Ombre. Un matin, alors que Léon et Ombre marchaient dans les ruelles désormais sèches, les villageois les regardaient avec chaleur. Camille courait à leur côté, riant, son collier tressé désormais autour du cou d'Ombre. « T'es un héros, monsieur Léon, lança-t-elle, sa voix pleine de joie. Léon esquissa un sourire, le premier depuis des années, et caressa la tête d'Ombre. « C'est lui, le héros, murmura-t-il, son regard perdu dans l'horizon. Mais ce soir-là, Camille revint, essoufflée, une lueur étrange dans les yeux. Elle tendit à Léon une photo trouvée dans les décombres de la grange, noircie mais intacte. Elle montrait Léon, plus jeune, sa femme, et un chiot qui ressemblait étrangement à Ombre, avec les mêmes taches brunes et noires, le même regard confiant. Au dos, une inscription, écrite d'une main tremblante, « À jamais, notre lumière ». Léon sentit son souffle se couper. Était-ce une coïncidence, ou Ombre portait-il un mystère plus grand, un lien avec son passé qu'il n'avait jamais osé affronter? Camille, le regardant, murmura, « C'est lui, hein ?» Léon ne répondit pas, ses doigts serrant la photo, son cœur battant au rythme des questions sans réponse. La rue s'étendait devant eux, baignée par la lumière douce du crépuscule, et Ombre, plein de vie, courut en avant, aboyant joyeusement. Léon le suivit, un sourire hésitant sur les lèvres, prêt à avancer, quoi que l'avenir révèle.